Kardon nilitum APHLC women being hinpen akrangsi news aferang kitumhan ladak anang kihumri report churupik ando apen kurwang kipajer lo ini nilitum la resmit mane kidukela lo nilitum sang pirita kram sapi labang sosong nong ke claim hut kedo ahut alang li aku puthot nilitum pini ladak sangpi kakurong pipi fansi bangsor puke pini pen pe kontang no la pen alang li Japon pa mika po pusi alang li pan ningchit kilo la pen ke alang li pek serabang ti asini li tumpini ladak ke chetong ke 26 ta constituency sini li tum chetong no sita me 26 ta constituency chetong sita me konani na amri konani chinthong biasa so ke lubing bang matidi dam edlo la sini tum dak doan sita me ini ako nang tum la media teng no pachini dun lo ini penke nilitum la hello nilitum bimen tumhan kicha ponjia bang lo apen alang li niwet kalilo nilitum sita me doan abian sita me nilitum dak cera prapek ten nilitum kam klempo lalo la si alang li ahut ke nilitum monoson dam phun bang phun pen size ta me klem long le un anpen ke klem ji pusita me nono bang ke nilitum ke klem je phan bang ke dam phun bang phun po kasi un anpen ke nilitum bimena hin pen sita me nilitum asar jai kathasar nang ke Japon asongonong ke nilitum azab dun tip pen se nilitum klempo lalo kita kam sapia la ka kurong bibi phana aku kepek kom nalitum po ansi ka kepek la pen ning kithe ka mono pa min alang li phan hala alang li phan kepek je the the laling alang li phan je thelo hesita me alang li na ke klempon na Japon bang ke alang li bang chok che delo kasi non e khong abang ke alang li pen akaprek non ke jong pon thu bang ke alang li phan ke ning chi the tip pen se nilitum jong pon la pen che don sar lo omane inuti jong bong kalilo 26 ta constituency ta alang li phan che don pa me ka pen si pini la bang so ar alang li phan pe kom tang lo lalo Yeah, good afternoon. Thank you, media people, those who are present here. This afternoon, we had a very important meeting, that is regarding the joint extended meeting of the APHLC Jaya Kathar party, that is the tribal party. Now, recently, we have some posts vacant, which was created by Rita Kramsapi herself. So we are gladly had a meeting, and we also nominated some of the members, new members, and our president will do the final post. Yeah, appoint the final post. And recently, people should not think that we are, unhappy with what has happened just few weeks back. Rita Kramsapi and Kong Rongpi from the APHLC, tai khan do ami khan party par defect hui gine olaise at their own interest. We are happy. Ami khan logote poson noha manu joldi olai jabi biya nohoy. Aru tai khan laga first mission do already failed. They have ami khan ke bishi discriminate korise, ami khan ke bishi insult speak korise, but we are not going to counter them. In fact, public jani ase kundu right kundu wrong. Aru APHLC ami khan monde duk nai, we are more stronger now. Ami khan bishi strong hoise, and tribal unity do aru stronger hoise. We want to unite all the 6 sisters, 7 sisters northeast laga tribe sob miligine ami khan Jai Kathar laga party de ami khan strengthen koribole ase. aku ko bibi kam ka kam tu la nang phana chini kongchun ban secretary sa nang kang mai kon kan nang ka tian lo marat la tani pe sel si ke fa rat tham pia pia ka si ke cheng si nang di palen tu Prang se kero pipa prang lo media klem bang fuduan pan se tame nalihin pen karbiang lo ngarada tuma pan ithan ji la pen ke kachuni rikang tung lam phek la puson lo aprang se ke nilia kero si pikang tung ilitum ke damtang women wing salong secretary in charge ituma ke happy Rita Kramsapi pan selang pan e point lo setame
ilitum radatum alang li phanan ning ka chi thia teng pen alang li bang ke to bareng bengan na utikang bu basong no setame nitum APHL sia phan ki kroya radatum ke nitum ke aphi chiro re radatum an ke aphi chiro re kodi le bang son ning ke the pena posi pini arni bang ke 26 constituency dum nitum women atum an nitum chingrum pensi alang litum akar I lapen ke alang tum aning nang ka chi the pen upon nili phan arpu bang ke nang jong lo lasi nili hin pen kachuni ri kang tung ba nili ke claim kang tung nili akar I alam the ke la puson lo pini kar biang long east lapen west di mahasaw long setame nili tum thek an un an aja kong pen pini kar biang long Radar phan itu phan ki Japon itu maman ki do sarjai kathar akachi songalong bang kenil tum women wing sahin pesita menil tum arjap thipji la penil tum un an penil tum kachi songalong tum claim dunji la penil tum chi song dunji pusi nil tum kachi thik do la pen la hello nil tum ke mangke BJP women wing tumon SDC Congress women wing tum kana tum PSLC women wing tum kon andeng sedang tum sedang long pali tum nonilitum langdam lo pulutan te BJP women wings konon ba Congress of women wings konon ilitum thekdam long le ma nalitum men thek long ma pu nani amhila pu do ta hai sta melong litum through media long posta me thek long le lasnili tum bang ke ahok pet rat der phan akachi song phan hedio la so phan sinili tum ke karjap thi oposi nilitum alang tumang dengani tum pali damji nitum alang tum le ka challenge tum jikali nitum ke nitum ke mang nilitum akar I bang ke nitum ke rongarat ba pini karbia khek tum inglong khek tum khan kang thor je phan se nilitum ke un an pen nitum bor iji